السلام عليكم. Donc في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نشوفوا un exercice على calcul ديال les aires. Donc غادي نقولوا soit R O I J un repère orthogonal avec module de I égal à 2 cm et module de J égal à 3 cm. Calculer en centimètres carrés l'aire du domaine delta dans des cas suivants. عندي premièrement, delta est la partie limitée par la courbe de CF de F, l'axe des abscisses et les droites d'équation x égale à 1 et x égale à e, où f de x est égal à x plus 1 sur x. Delta, deuxièmement, delta est la partie plane limitée par la courbe de G, l'axe des abscisses, l'axe des ordonnées et la droite d'équation x égale à moins pi où g de x égale sinus x. Donc هنا إلا لاحظنا R O I J un repère orthogonal. هنا j'ai pas dit orthonormé. هنا قلنا غير orthogonal. Ça veut dire شنو؟ Ça veut dire que le module ديال I n'est pas égal à le module de J. Donc انا عندي un repère مثلا عندي نقولوا un repère بحال هكا. C'est pas مثلا نديرو هنا في هاد، donc عندي هنا un repère orthogonal. هو il est orthogonal, ça veut dire que هنا عندي un angle droit. Mais عندي هنايا le module ديال I par exemple عندي هو هذا، mais عندي هنا J هي هادي. Donc هادي هاد la distance ماشي قدا قد هاد la distance. وقتاش كنقولوا orthonormé؟ الا كانت عندي هادي égale هادي. Donc هنا عندنا un repère orthogonal, d'accord? Donc هادشي اللي غنديرو. Donc غادي نحاولوا نخدموا هاد les deux questions ان شاء الله. Donc غنشوفوا هاد les deux questions. Donc, نبداو على بركة الله. بالنسبة la première question, قلنا delta est la partie limitée par la courbe de f, l'axe des abscisses et les droites d'équation x égale à 1 et x égale à e, où f de x est égal à x plus 1 sur x. هنا الا بغينا نبداو نخدمو غادي نقولوا مثلا ندير غير واحد ال schéma explicatif à main levée. غنقولوا مثلا عندي هنا هذا هو le repère ديالي هو هذا، عندي هنا مثلا I، عندي هنا J. Donc لحقاش il est orthogonal ماشي orthonormé ياك. Donc اش قال لي هنا؟ قال لي delta est la partie limitée par la courbe de f, donc نخلي هادي, l'axe des abscisses. Donc عندي هنا l'axe des abscisses هو هذا. Donc غادي نقولوا عندي ها هو limité par l'axe des abscisses ياك, et les droites d'équation x égale à 1. ناخذ مثلا عندي هنا ça c'est l'équation, les droites d'équation x égale à 1 ها هي، وعندي مثلا نقولوا هنا عندي هنا e et l'équation x égale à e. Donc عندي ثاني هنا واحد la droite هنا. Donc la courbe ديال هذه مثلا غنقولوا هو هذا la courbe، هذا هو la courbe ديالو. Donc je répète, قلنا delta est la partie limitée par la courbe de f ها هي, l'axe des abscisses donc هو هذا, et les droites d'équation x égale à 1 et x égale à e. Donc هاد delta غتكون هي هاد la partie هادي. كنحاولوا نديرو غير le schéma كيفاش كنلقاو هذيك la partie اللي غندو نكالكوليو ليها l'aire ديالها. Donc هنايا donc j'ai fait un schéma غير simple. Donc غادي غنقولو هنايا نقولو la réponse، نقولو هنا A هي l'aire. Donc l'aire شنو هي؟ C'est l'intégrale d'après داكشي اللي درنا في ال cours. Donc c'est l'intégrale de 1 à e, donc il y a l'intégrale de 1 à e, valeur absolue de f de x dx, وهنا je vais multiplier par le module ديال i fois le module ديال j. Donc هنا غادي نكالكوليو هاد l'intégrale. Donc je vais calculer l'intégrale. Donc عندي l'intégrale de 1 à e, valeur absolue de f de x dx. Donc عندي هنا f de x شنو هي؟ عندي c'est x plus 1 sur x. Donc غتعطيني l'intégrale. Alors puisque عندي هنا x il appartient à l'intervalle 1 e, donc f de x هذه elle est positive لحقاش x غتكون positive و 1 sur x elle est positive. Donc غتولي عندي هنا f de x dx. D'accord. Donc il est égal à l'intégrale de 1 à e, غتولي عندي هي x plus 1 sur x dx. Donc c'est l'intégrale, ou bien si vous voulez غنديرو uniquement directement les primitives ديال هاد les deux fonctions. Donc غادي نديرو عندي la primitive ديال هادي, c'est x au carré sur 2. La primitive ديال 1 sur x, c'est ln x. وغنديرو هنا 1 e. Donc ça va me donner, donc عندنا pour x égale à 1, pour x égale à e, donc c'est e au carré sur 2 plus ln e, donc ln e, c'est 1, moins pour x égale à 1 غتعطيني هنا 1 demi, pour x égale à 1 هنا غتعطيني 0, donc غتعطيني e au carré sur 2 plus 1 moins 1 demi. Donc نكملو في هاد la partie هنايا. Donc قلنا هنا pour x égale à e, donc c'est e au carré sur 2 plus 1, voilà, plus 1 et plus ln e, donc c'est 1, moins pour x égale à 1, donc c'est 1 demi, donc moins 1 demi ln 1, c'est 0. Donc غتعطيني هذه, donc هذه à quoi est égal? C'est e au carré sur 2 plus 1 moins 1 demi, donc غتعطيني c'est plus 1 demi. Implique que هاد l'aire شنو هو؟ قلنا هو هاد l'intégrale fois les unités. Donc c'est e au carré sur 2 plus 1 demi que multiplier 2 cm fois 3, donc c'est 3 cm carrés. Donc c'est A égale, A égale, donc A égale هاد 2 غتمشي هنا غتبقى عندنا 3 E au carré plus 1 cm carré. هذه هي l'aire ديال le domaine delta. Alors deuxièmement, donc قبل ما ندوزو لهاد la deuxième question, j'aimerais bien de signaler une chose. بالنسبة le premier cas, donc خاصنا نسينياليو en plus la continuité ديال هذيك la fonction f. لحقاش هنا, si vous vous rappelez bien, donc عندي la fonction, elle est définie de qui est x associé x plus 1 sur x, اللي هي هاد la fonction f, وحنا خدامين في l'intervalle 1 e. Donc هنا خصنا نقولوا f continue sur l'intervalle 1 e. غير هادي c'est entre parenthèses. Donc هادشي بالنسبة le premier cas. بالنسبة le deuxième cas, غادي نشوفو هاد le deuxième cas. Non, delta est la partie plane limitée par la courbe de G, l'axe des abscisses, l'axe des ordonnées et la droite d'équation x égale à moins pi ou g de x égale à sinus x. هنا غنديرو واحد schéma simplifié. Donc غناخدو هنا مثلا un schéma. Donc قلنا عندي هنايا I, عندي هنا J. Donc هنا قال لك delta est la partie plane limitée par la courbe de G, ياك؟ نخليوها هي الاخرى, l'axe des abscisses. Donc عندي هنا l'axe des abscisses هو هذا، هذا هو l'axe des abscisses، ياك؟ L'axe des abscisses, l'axe des ordonnées, ها l'axe des ordonnées ها هي, d'accord? L'axe des ordonnées et la droite d'équation x égale à moins pi. Donc là, je vais prendre un moins pi. D'accord. Donc là, voilà. Et la courbe. Donc la courbe, غنقول مثلا هذا هو la courbe. Voilà. Donc la partie اللي كنهضروا عليها مثلا هي هذه. D'accord. Donc هذه هي la partie delta. Alors هنا pour calculer هاد l'intégrale, donc هنا غنقولوا هنا on a G. Donc là, je vais calculer l'intégrale de moins pi vers 0. On a G continue, puisqu'il continue sur R, donc sur l'intervalle moins pi 0. Alors, avec l'aire, اللي كنقلبوا عليها. Donc l'aire شنو هي؟ C'est l'intégrale de moins pi à 0 valeur absolue de g de x dx. Bien sûr, هنايا je vais multiplier par les unités. Voilà. Donc هذه qui est égale à, donc هذه غتولي عندي, donc هنا je vais calculer باش ما نبقاش نعاود هاد les unités هادو. Donc je vais calculer l'intégrale de moins pi à 0 valeur absolue de g de x dx à quoi est égal? C'est l'intégrale de moins pi à 0 valeur absolue de sinus x dx. Donc هنايا غادي نشوفوا la situation ديال le signe ديال sinus x في l'intervalle moins pi 0. Donc si je trace le cercle trigonométrique, si vous vous rappelez bien, donc عندي هنا le cercle trigonométrique هي هذه ياك. عندي هنا c'est l'axe ديال cosinus, ça c'est l'axe ديال sinus. عندي هنا le sens trigonométrique هو هذا. عندي هنا moins pi هي هذه وعندي هنا zéro هي هذه. Donc عندي هنايا غادي نشوفو قلنا x il est situé كاينه من moins pi zéro. Donc هنا غنقولو x par exemple هنا. Donc عندي هنا مثلا x هنا. Donc هنا في هاد la partie هادي, le sinus, comment il est? Donc le sinus, il est négatif. هنا on voit bien, غنقولو هنا donc le sinus, il est négatif. Donc هادي égale moins sinus. Donc غتولي l'intégrale de moins pi à 0 moins sinus x dx. Donc هذه شنو هي؟ Donc c'est la primitive ديالها هي cosinus x moins pi à 0. ونكملو هنايا. Donc عندي هنا implique que l'intégrale de moins pi à 0 valeur absolue de g de x dx شنو هي؟ قلنا هي عاود نكتبو هادي, donc c'est cosinus x, primitive de cosinus x هنا, primitive cosinus x moins pi 0. Donc غتعطيني هنا cosinus de 0. Donc ça, c'est cos de 0, cos de 0 moins cosinus de moins pi. Donc cos de 0, c'est quoi? C'est 1. Moins cos de moins pi, donc il y a cosinus de pi. Voilà, c'est cosinus de pi puisqu'il est pair. Et cosinus de pi, c'est quoi? C'est moins 1. Donc 1 moins 1, donc 1 plus 1, donc c'est 2. Voilà, si vous vous rappelez bien, donc c'est P, cosinus de pi, donc ça, c'est le cosinus, ça, c'est le sinus. Donc عندي moins 1, donc le cosinus de pi, c'est moins 1. Donc l'aire اللي كنقلبوا عليها شنو هي؟ Donc هي 2 ديال l'intégrale cherchée, ce qu'on a calculé, fois les unités. Donc les unités عندي هنايا 2 cm fois 3 cm implique que A 2 fois 2, 4, 4 fois 3, 12 cm carrés. Donc l'aire cherchée, c'est 12 cm carrés. Donc كنكونوا كملنا. عطيتكم غير واحد deux questions غير نموذجيين باش تاخذوا فكره على comment on calcule les aires ديال الاشكال زعما انطلاقا من les fonctions. Donc في les prochaines vidéos ان شاء الله, surtout هاد الفيديو ان شاء الله الجاي, غادي نشوفوا كيفاش غنكالكوليو les volumes ديال les solides اعتمادا على هذاك الشيء اللي شفنا بالنسبه لل cours, ديك la formule اللي كنا شفنا, la définition بالنسبه la propriété اللي شفناها. وان شاء الله غادي نشوفوا كيف قلت لكم بالنسبه les prochaines vidéos ان شاء الله غادي نشوفوا la géométrie dans l'espace, نشوفوا la notion ديال la sphère, نشوفوا les positions. relative ديال la sphère مع le plan، مع la droite، و les expressions analytiques ديالهم، ديال les équations cartésiennes ديالهم. Donc غننتظروا ان شاء الله غنشوفوا هادشي كامل et bon courage.